chiyambi chokoza dziko ndikuvomereza mistake. Tithokoza boma pobwera poyera ndikuvomereza kuti mdziko muno tindivuta mafuta. 2001 anthu amadya zikhawo za ntchire koma boma limakana kuti kulibe njala. 5 years ago Malawi Unstable Food tinachitedze. APM wakwanisa kukwesa nsima ndipo ndi chikhulupiriro kuna kuti abwesanso mafuta. Ndikunena pano wapakira galimoto yake kusanjika Paris akukumanda kwa banki discussing forex issue. Ena aja mu nthawi ngati imeneyi amangoyendayenda ngati siku transport. Mozambiki, Tanzania kuli mapoti koma kusowa mafuta. South Africa amapeza forex yochuluka kudzera ku migodi. Mafuta kusowa. Pali mwambi amene kuti oyenga mafuta satuwa. Koma ku Nigeria amayenga mafuta akusowa. Amalawi imadziwika ndi nsanje. We cannot even export ufiti kumaiko ena. Zimandabwisa kuona graduate kumayankhula zoduka mutu pa Facebook. Ananyenga wantchito ndikumpasa mimba. Mkazi wake anapita ku koti kuthesa banja. Thembisa Kamangira anauza magistrate kunena kuti akulu amenewa amabwera madragi. Lero akulimbana ndi personal life ya Prophet Bushiri. What about your personal life? Banja linatha. You are disgruntled idiot. Wa baba shop asakule galimoto akuti corruption. Okay, Wanda Sisha is a rapist. Chikhalire chonayeso ananyenga housemate. Akulu mphunzitsi pa St. Andrews International High School sangafanane ndi government primary school teacher. Osayerekeza smallholder farmer ndi mega farmer. Even Maloya, we have executive like Wapona Gita, Kumbo Soko, Frankie Mbeta. I'm a mere executive people like Bushiri, APM, Chirima, Ndiena. The other side, we have content creators. Amangoneka papepa kuti ni Maloya. Sana wine po mlandu. Akufuna tax return ya umeta 1. Kodi yeyu watone sakale yake. Chifukwa before blaming others, tikale kitsanzo ukhala oyamba kuonesa tax return. And moreover, ali ndi abale ochita bwino. Amakuwa magalimoto koma sanawafunse ngakhale tsiku limodzi kuti aonese tax return. Akunyoza Bushiri personal life. Zikugwizana bwanji ndi Katanga. Ife tibwere pano kufotokoza uhule wa Maki. Will that be fair? Mkazi wake anaula mukoti kuti amabwera madragi. Marekodi alipo. Pa 6 February 2024 Kamangira ndi mkazi wake Thembisa Suwande anasainirana kuvomereza kutha kwa banja. 8 January 2025 kunali final settlement ku Blantyre Magistrate kutha kwa banja kwa Alexis Kamangira ndi Thembisa. Ndimanena mobwereza kuna kuti Kamangira akamamenya nkhondo yolimba ndi Katanga timuchita support. Koma if he is fighting the rich, we cannot support him. Chifukwa Katangale akuchitika ndi anthu ambiri even osauka. Amene agulisa mafuta azigubu simabilionera. Mupite ku immigration passport 50,000 ya nomu. Koma anthu osauka akupereka 300,000 kumpasa officer. That is corruption. Kuti amene akuchita zimenezi mabilionera. Forex madola akupezeka pasi pa mtengo ku City Center, Gateway Mall, pa game. Kona Reserve Bank samadziwa zimenezi. Anyamata akupikula madola ku mabanki nkumagulisa mokwera pa black market. And moreover, mabanki akuchita izi tikwadziwa pa NPS, National Bank. There are more ways. Black market imetu kuiona pa Gateway Mall. Black market imetu kuiona ku City Center. Ikuchoka ku NPS, National Bank. And someone, the so-called lawyer, busy every day pa Facebook kuchwa maina anthu iyayi forex imeneyi akubanda auje. Give us an evidence. Nothing. Law demand evidence. Lawyer akamena chinthu mu court yakuyimira client amabwesa umbonolondo. Akanama amampeza ndi mulandu wa perjury ngati zimene tinaziona pa 16 September 2024 ku court. Akamangira anapezeka ndi mulandu wa perjury chifukwa manama. Justice Ivy Kamanga
anampeza lako. You can see today he's mentioning a lot of people kuti akuba forex. Akuibera kuti foja amagulisa naboma, ndalama zimapita ku banki, forex imapezeka ku banki. Kodi ku banki kwakutuka bwanji? Abushira amakwesha ku banki, Akarimu Gandhi Agagata, whoever else you are mentioning amakwesha ku banki, and you are saying kuti akuti anthu amene wawa akuba forex. Yet forex imakhala ku banki, ikutuka bwanji ku banki? Kodi chabwino anthu amene agulisa forex pasi pa mtengo akuitenga kuti mesa kuchokera ku banki komweko? So how they are taking forex ku banki? That's the question. Iwe ngati wamisala ukuyenda kukhala pansi ndikulingalira chifukwa sizinayambere wizi. Since 1994 dakha ndi forex black market mwaiko. Reserve Bank ili kuti because ni ntchito yawo Reserve Bank kuonetsetsa illegal forex trading kuno kumalo. They have to control it. Koma lero banki ya NBS ndi National Bank ali busy kutusa forex nikwapasa anyamata kuti azigwisa mokwera. Reserve Bank pakaja tiyerekeze chimanga chabwera kwa Admark, kalaliki agulisa kwa mavenda, and someone is blaming a minister. That is nonsense. Nkhani ya forex tipange blame mabanki chifukwa akumapigulisa ku black market. APM pamene matenga boma anapeza mavuto a njala, high inflation, komanso kuswa mafuta. Anthu anapita kovota pa 16 September akuchokera pa zero mafuta. Lazarus Chakwera anapita pa YS ya boma ndikupepesa kuvomereza kuti anthu ena analonga kwambiri kunopma. Ndetu kudabwa anyamata MCP masapota oma mitu akunena kuti boma linalakwisa kula chimanga ku Zambia chifukwa dzikomo chimanga chinemo chambiri. Akuluakulu chimanga chinali kuti poti anthu amadya chitedza. Lero mopanda manyazi anyamata akongerezi akunena kuti dziko muno mwa chimanga chambiri, boma linalonga forex kupita ku Zambia ndikugula chimanga. Ndeti mafusa chimanga chinali kuti anthu amadya chitedze, madeya komanso zakudya za nkhumba. 5 years anthu akudya chitedze kumayeko, president kumadziwa akuti kunali chimanga. Chimanga chinali kuti thumba la chimanga timagula 80,000 up to 100,000. Ndero anyamata boma ndomweri athamanga akuti ayi kumayi kuno kunali chimanga. APM analakwitsa kugula chimanga ku Zambia. That is nonsense. Inu ndi Lazarus Chakwera anayambisa program yogula chimanga ku Zambia. Ngati dziko muno munali chimanga ndi chifukwa chani kumwamba wakulamba anakumana ndi Hakainde Hichilema ndikumpempha kuti tikufuna chimanga dziko muno muli njala? Okay, mukunena kuti dziko muno munali chimanga. Lazarus Chakwera anapempha chimanga ku Ukraine akuti ayi dziko muno munali chimanga. Kodi si Chakwera omwewa amene anapita ku Dubai, dziko losalima, dziko losagwa mvula, dziko limene anthu ake samalima, andiye anapita kumeneko 1 nkhani ya mafuta, 2 amapempha chimanga ku dziko losalima. Can you imagine? Tinaona Minister of Agriculture wa ku Zambia Mr. Ntoro anakumana ndi Sam Kawali pa nkhani ya chimanga. Hakainde Hichilema anavomera Chakwera tikugulisa chimanga koma analibe ndalama chifukwa 3 trillion maekwacha anagula mahewu. And now APM atafika pa 16 September anamva chisoni ndi anthu amene amadya chitedza. Mwamachawi anagula chimanga kugwisa ntchito 137 billion ya World Bank. Akamangira ganali kuti lero akunyoza Rosa Fachi, Minister of Agriculture, akuti ayi amene waba forex kugwisa ntchito business yogula chimanga ku Zambia. Ndikamanena pano kuti Kamangira ndi wamisala ena amaisa ndikulimbana naye. I'm not blaming this person fighting against corruption. Koma tikudana ndi munthu ameneyu chifukwa chonena mabodza. You can see here akunyoza Rosa Fachi kuti ayi ameneyu anaba forex kugwisa ntchito business ya ku Zambia. Kodi kwakulu amene akula chimanga ku Zambia ni ndani? Tiyambire pamenepo.
APM atangotenga boma anasankha nduna zitatu: Minister of State Africa Ngata, Minister of Foreign Affairs George Chapel, Minister of Finance Joseph Mwanaveka. Nduna zoyamba za APM zina zimenezi kuphatikiza SPC Justice Saidi. Munthawi yomweyo tinaona Mwanaveka akukambirana ndi World Bank anapasa ndalama kuti akagule chimanga ku Zambia. Tukumbukira ndalama zimenezi $77 million, mukasungulula ku Malawi 137 billion. Kodi nthawi imeneyi Rosa Fachi analipo? The answer is no. Rosa Fachi asankhidwa kachiwiri as Minister of Agriculture. Process imeneyi ya chimanga itamba kale. Mwanaveka Professor APM boma la Zambia komanso World Bank ndi amene amayendetsa process yogula chimanga. Kodi Alexius Kamangira akamena kuti Rosa Fachi waba forex yogula chimanga akutanthauza chani? Chifukwa chimanga chimene chanagula World Bank mogwiza ndi APM komanso Mwanaveka. Rosa Fachi kunalibe forex anaiba motani? Atiyankhe. Mbuyomu amatiuza kunena kuti ayi Joseph Mwanaveka ndi amene akulisa banki ya Malawi Savings. Chikhalire cha Mwanaveka 2015 sanali Minister of Finance. It was good okondo. Malawi muno aliyense olemera, aliyense ochita bwino ngwa corruption according to Alexius Kamangira. Timaziona kumwidzi munthu asakole chimanga chambiri akuti ndokawo. Nthawi yolima mumangomuyang'ana munthu uja akulimbikira kulimba, inu mukumanga chaso kubwera madragi bize pa social media azalo ajakula chimanga mukuti ayi amene ndokawo. Same applies to Alexius Kamangira. Wapona kiti akamayimira milandu anthu a ndalama zawo, iye uja ndikumalemera akuti iyayi amene ndi wa corruption. Iwe zako ndi executive lawyer, iwe ndi content creator, mukakhale begi chimodzi. Now we are talking of Ometa 1 executive barber amene amameta munthu umodzi 90,000, munthu umodzi 50,000. Iweyo pamenepo waika link pa Facebook ukupempha ndalama fighting for corruption. Munaona kuti ndalama zikupanga fight corruption. Kodi ndalama ndi corruption? Degree yakeso ndikukhala ya law imapasidwa ulemu kumayiko. Degree ya law imapasidwa ulemu kumayiko. Koma Alexius Kamangira waipanga degree imene kukayopata ntchito. Anyway, tithokoze PM otesanja. Amalawi amadya chitedze munthawi chakwera. 2001 munthawi ya UDF timadya zikhawo za ntchire. So tikuyenera kuyamikira APM mwachita zimene anachita Bingu. Bingu anapeza anthu akunyoloka dziko muno, koma anabwesa chimanga chochuluka. It was a food basket. Tinasangalala. Leonso APM kungowa mboma anapeza chitedze as a staple food, anabwesa chakudya. Amalawi akusangalala. Tili ndi chikhulupiriro kunena kuti muchita chimodzimodzi nkhani ya blackout. Anthu akudandaula town magesi akungozima. Kodi Minister of Energy mukupanga chani? This is a serious matter. Malawi ali pa chiopsezo chifukwa ngakhale iwo amene wachita kafukufuku kuti kodi ndi angati alibiletu kalikonse ndipo afuna thandizo. Padali anthu kwana 5.7 million woti akhala opanda chakudya ambiri Okutobala mpaka na mwezi wa Marichi 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 billion kwacha zimene siziliso mbudget yayi, koma kuti anthu akhale nchakudya chifukwa njalayi ikhala yoopsa. Inu MP zakateni kumango wina akuti chifukwa ndi filitani yonyamula maliro, ambulance yonyamula maliro, amakula mbali za kumaliro, amakula makaso akumanda. That is all. MP wantundu wanji woganiza anthu akufa. Analemba ntchito achinyamata daily kwenda pansiku, achinyamata daily kwa mudzi akuti kufufuza kumene kuli nyumba ya siwa. Kodi ife tidya maliro? Ndetu kuuze ndi ma MP uchitsiru umene utatopa nawo. Taona ni midzi mutapita ndi kulilonga
a city tini mampira ngati ambirimbiri ndapita ku Nzuzu mampira ali kwa ngati Blantyre Zomba misewu yogumuka akakuwa zithapwi but we have MPs ndetu kunena kuti za mabokosi fai we don't want your bokosis mutenge mabokosi anuwe muzikapasa abale ako musanamizire mabokosi misewu yogumuka kunamiza mabokosi mulepera manga mijiko ife tikale mabokosi 5 billion pachaka mdziko muno tini ma constituency 229 and APM akupeleka 5 billion pa constituency pachaka zunatauza kuti chaka chimodzi 5 billion 5 years 25 billion per constituency tisaone mabokosi we don't want bokosis please 5 billion imene igre ntchito yongosoka tikufuna misewu tikufuna magetsi anthu ochitisa manyazi komanso anthu akumudzi pena bake ndaziganiza MP zona MP kukhala na mabokosi chimene amawinira ndikusamala mabokosi kusamala kumanda kusuka mbali za kumanda kuonekera kumanda that is all misewu yogumuka we are tired of nonsense akulu history is the best teacher